Ӟечбуресь, студиын Валентина Русаева. Тодмато шаерысь иворъёсын, нош кутском котьку сямен валтӥсез бордысен. Туж кема возьмам нылпи садэз усьтӥзы Вавож ёросысь Выль Бия гуртын. Юрт бордын кык ар ӵоже тыршизы. Малы сыӵе кырсь Ижкарысь урамъёсын? Таӵе юанэн вазиськизы улӥсьёс кар администрацие. Туннэ Шарканын етӥнэз выль амалъя сэстон линия усьтӥзы, заводын катонин поттыны кутскизы. Ижкарысь 112-тӥ нылпи садын нылпи телевиденилэсь нуналзэ пусйизы. Пиналъёс журналист но оператор интыын ужазы. Туж кема возьмам нылпи садэз усьтӥзы Вавож ёросысь Выль Бия гуртын. Юрт бордын кык ар ӵоже тыршизы. Кема возьмам корка пырон Выль Бия гуртын. Татын 75 пиналлы чаклам выль нылпи садын ӧсъёсыз усьтӥськизы. Юртэз вужез интые ӝутӥзы. Отын туж кезьыт вал, тодазы ваё анай-атайёс но, визьнодасьёс но. Садикмы милям вуж вал ини, со пуктэмын вал 1975-тӥ арын, соин ик со туж ик умой вал ини, музыкальный залэз ӧй вал отын, спортивный залэз ӧй вал отын, медицинский кабинетэз ӧй вал. Вужзэ юртсэ сэрттэмзы бере пиналъёсты люкизы. Кин ке ветлӥз мукет гуртысь садике, нош кин ке татысь ик школае, отын нылпи садлы пичиак инты висъязы. Лэсьтӥськон кык ар мынӥз. Бадӟым ужъя ӵектонэн потӥз «Колос» возёс. Детский сад оставался единственным старым зданием, которое и по внешнему виду, и по условиям размещения здесь детей, он не соответствовал уже современным требованиям. Поэтому это было наше общее решение, значит, согласовано с руководством республики заранее, что мы на паритетных началах 50 на 50 строим его. Ну, в процессе строительства, конечно, были проблемы, но тем не менее мы сегодня рады, что эту работу мы сегодня закончили. Нравится в детском саду? Да! А что нравится? Игрушки новые! Туннэ нылпи садэ арес но ӝынысен 7 аресозь ветло ни 55 пиналъёс. Котькудӥз шумпотыса. Уго садиказы табере ваньмыз выль. Ми туж шумпотӥськом выль садикмылы, усьтӥськемезлы. Туж татын югыт, чебер. Пиналъёс шумпото, анайёс, атайёс шумпото, лыкто, адӟо садикмес. Конечно, со милям гуртамы туж бадӟым шумпотон. Ми укмыс толэзь ветлӥмы мукет гуртэ. Туж секыт вал милемлы. Всё. Татын ваньмыз выль, шудонъёс туж трос, кроватьёс но, мебельёс но ваньмыз выль, ноутбукъёсын но, телевизоръёсын но милемыз шумпоттӥзы. Та нылпи садлы но Вавожын пуктӥськись яслилы луыса, со вуоно арын усьтӥськоз, быдэс ёросын черод ворсамын луоз, пусйиз дышетонъя элькун министр Светлана Болотникова. Лена Слесарева, Илья Дерендяев, «Иворъёс». «Дышетон йӧскалык» проектлэн одӥгез куронэз — наставничество. 2024-тӥ арозь 70 процентэз егит дышетӥсьёс но пиналъёс нодъясен ужан амалэ кыскемын луыны кулэ. Наставничествоез шаерысьтымы унояз школаосын улӟытӥзы ини. Та амал дышетон удысын выль ӧвӧл ке но, пайдалыкез бадӟым. Егит дышетӥсьёс, визьнодасьёс вылӥ дышетон ужъюртэз йылпумъяса, диплом басьтыса, соку ӟеч ӧнерчи уг луо, соос только отын уж удысазы пырыса, нодъясен, трос аръёс ӵоже ужам дышетӥсен ӵош, соослэн выль быгатонлыкъёссы кылдоз. Нуналлы быдэ шурес учыр. Ижкарысь частной шуиськись нылпи садын аресъем нуны кулӥз, ивортӥз следствиосъя комитет. Следовательёс веразы, шурес учыр луиз 10-тӥ толсуре Ижкарысь Первомай ёросын интыяськем нылпи садын. Аресъем пинал кӧлэмез бере ӧз сайка. Та вакыт уголовной уж ӝутэмын. Ватсалом на, дышетонъя но тодосъя элькун министерстволэн ивортэмезъя, Ижкарын 50 пала частной нылпи садъёс. Куинезлэн гинэ лицензиез вань. Катъя соосты эскерыны быгатэ прокуратура гинэ, соос доры адямилэсь ӝожтӥськон вуэм бере. Малы сыӵе кырсь Ижкарысь урамъёсын? Таӵе юанэн вазиськизы улӥсьёс кар администрацие. Кивалтӥсьёс валэктон сётӥзы туннэ. Администрацилэн нырысетӥ валэктонэз Ижкарысь лэсьтӥськон интыосын герӟаськемын, соос туж трос. Нош отын ужась техника сюресъёс вылэ ӝог поглянъёсын потэ. Соос борды ватсаське на карсьӧр сюресъёсысь вуэм кырсь, соосты сылалэн суро луоен пазяло. Вылаз ик та толэзьёсы коммунальной авариос но ӧжыт ӧй вал, вуэн ӵош горд сюй но автомашина пешеход сюресъёс вылэ поттэмын вал. Кызьы чылкыт кароно урамъёсты, та дырлы валэктон ӧвӧл на. Но верамын вал, туэ урамъёсын туж ӧжыт кутӥськоз сылалэн луоен сурет, пазялозы мукет реагентэз, со тырмыт дасямын. Нош реагентъёс, оло, ӵуказе ик кулэ луозы ини, куазез эскерисьёс 12-тӥ толсуре шаерамы кезьытскоз, шуо. Соин ик сюресъёс вылын йӧвалег но лымы букосъёс кылдыны быгатозы, ГИБДД-ын чакласькыны куро водительёсты. Автомашинаос куспын одно ик бадӟым вис луыны кулэ. Эшшо но сакгес луоно ӝомо югдо но пеймыт дыръя. Таӵе вакытэ туж секыт пешеходъёсты адӟыны. Нош мукетыз ивормы герӟаськемын тарифен. Ижкарын улӥсьёслэн кезьыт ву но водоотведение понна тыриськонъёссы вуоно арын 30 процентлы будозы. Таӵе пуктэт кутэмын вал тарифъёсъя комиссиен. Озьы 1 кубометр ву 6 манетлы уногес луоз, 4,5 манетлы водоотведение. Та воштӥськонъёсты ӧнерчиос валэкто гумыослэн уродмеменызы. Солы луыса ик авариос но ӵемысь луо берлоез Октябрьлы 10 ар урамын. Ӧнерчиос пусъё, та вакытлы 60 процентсэ гумыосты воштыны кулэ. Будэтэм тарифысь люкаськем уксё ӵапак та уже кутӥськоз. Ньыль ар ӵоже миллиард манетлэсь уногес уксё уже кутыны чакламын. Вуоно арын ни гумыосты выльдыны 100 миллион манет вуоз. Выль тарифъёсъя нырысетӥ платёжкаос вуозы вуоно арын пӧсьтолэзе. Удмуртия вуоно арын гурт удысын поттэм ваньбурзэ мукет кунъёсы тросгес вузалоз. Экспорт кык поллы йылоз. Туннэлы гурт удысын поттэм ваньбур 2,5 миллион доллар тыр кунгож сьӧры вузамын. Вуоно арын экспортъя лыдпусъёс 5 миллион долларлэсь ятыр луыны кулэ. Та дыре агропром удысын 14 эштосъёс экспортёръёс луо. Соос радэ эшшо куатез сюрыны быгатозы. Огазеяськонъёс йӧллэсь лэсьтэм сиён-юон, тылобурдо сӥль, рапс вӧй, мерчан, чечы, вегенсъёс поттон бордын тыршо. Нош туннэ Шарканын етӥнэз выль технологиен сэстон линия усьтӥзы. Етӥн заводын катонин поттыны кутскизы. Удмуртиысь агропром удысын со чылкак выль уж, экспортэз паськытатоз. Катонин ваталы кельше, солэсь трос мар лэсьтыны луэ. Кылсярысь, дары, целлюлоза, шуныт дӥсь лэсьтон уже мынэ. Со сяна хими промышленностьын, машиностроениын, лэсьтӥськон но эмъям удысъёсын кутӥське. Выль оборудование Китайысь басьтэмын, таин ар ӵоже 720 сюрс тонна мерчан поттыны луэ. Калык куспо вузпорын солэн 1 килограммезлэн дуныз 2 долларлэсь бадӟым. Шаркан етӥн завод предприятие туэ зоръёслы луыса ӝынызэ гинэ кизем етӥнзэ утялтыны быгатӥз. Озьы ке но оско, 2 тонна катонинзэс Китае вузаны быгатозы. Туннэ нуналозь завод кузь но вакчи мерчан гинэ поттӥз. Элькун парламентын ас мылкыдчиосъя доброволецъёсъя кат кутӥзы. Мар табере воштӥськоз соослэн ужазы? Та юан ӝутэмын вал Ижкарын ортчем форумын. Отчы быдэс шаерысь ас мылкыдчиос люкаськылӥзы. Можно собирать рождественские игрушки ёлочные и украшать школу. Маин паймытоно калыкез Выль ар шулдыръяськон нуналъёсы? Доброволецъёс пӧртэм малпанъёсты, ӵектонъёсты кылзо, люкало. Уго ас мылкыдчиостэк одӥг ужрад но уг ортчы. Егитъёсты дышето азвесь волонтёръёс. Со улонэз адӟем муртъёс, эмчиос, экологъёс, лулчеберет удысын тыршисьёс. Потӥ пенсие, и соку кутски ужаны серебряный волонтёрен. Мон ветлӥ ни 68 мероприятие. Мон татын ужасько, ну, примерно 5 ар. Ми туж трос кытӥ ветлӥм, Москвае, Крыме. В основном ми ужаськом камераосын, сниматьтӥськом сюжетъёсты. Со уж мыным туж кельше. Мон сразу валай, что со мынам уж. Форуме люкаськемъёсты тунсыкъяськытэ выль кутэм кат но. Сое кема возьмазы. Закон волонтёр движенилы юрттыны кулэ, оско ас мылкыдчиос. Закрепляет поддержку волонтёрства на региональном уровне, закрепляет, что волонтёры — это не бесплатный рабочий труд, они имеют точно такие же права и обязанности, они должны быть обеспечены питанием, если мероприятие больше 4 часов, какой-то фирменной одеждой, благодарностями. Туннэ Удмуртиын 20 сюрс пала волонтёръёс лыдъясько. Туэ ужаны кутскиз ас мылкыдчиослэн спасательёслы юрттонъя центр. Усьтыны чакламын эшшо одӥгзэ. Уж быдэстӥське 8 миллион манет грант чотын. Со усьтэмын вал «Регион добрых дел России» конкурсын. Выль центр пӧртэм ӧръёсъя волонтёръёслы ужан площадка луоз. Борис Петров, Андрей Бусыгин, «Иворъёс». Михаил Калашниковлэн ужам но улан сюресэз сярысь вера Удмуртиысь кун архивен дасям адӟытон. Дано конструкторлэн 100 аръем юбилеезлы сӥзем «Мон тӥледын одӥг сюрес кузя вамышъясько» нимо выставка унозэ ёросъёсты ортчиз ини. Та дыре соин Шарканысь шаертодонъя музее лыктӥсьёс тодматскыны быгато. Со фотоосъя но документъёсъя тодматскыны быгатӥськом конструкторлэн вань улонэныз. Адӟиськом, ку со кутске ужаны, кыӵе награда басьтэ, кыӵе тодмо адямиосын пумиськылэ. Куд-огез вань документъёс «рассекречено» грифен, то есть куке но соос секретноесь вылӥллям. Но али соосты адӟыны луэ ни. Шаерысьтымы одӥг нылпи но Выль ар мылкыдтэк, кузьымтэк кыльыны кулэ ӧвӧл. Таӵе кылъёс улсын элькунын огдыре кӧня ке пумо ужрадъёслы кутскон сётэмын. Секыт улон учыре сюрем нылпиослы толбабай луыны быгатэ котькуд мылкыд карись адями. Бадӟым семьяосысь нылпиос, секыт улон югдуре шедем пиналъёс, соос котькудзылы кузьым басьтозы. Мы закрепляем членов правительства, членов администраций городов, администрации главы и правительства за, так скажем, теми детишками, которые нуждаются в подарке, и таким образом стараемся их мечты исполнить. Нош ёрос администрациосын ческыт кузьымъёсты сётъяны кутскизы ини. Ижкарысь Ленин ёросын соос 3000 пала дасямын. Нимысьтыз список кылдытон-а нылпи омбудсмен дорын. Ольга Авдеева куре вазиськыны коньдонлы ёрмись семьяослэсь бускельёссэс, нылпи садъёсысь визьнодасьёсты. Уго ӵошен кариськыса гинэ котькуд пинал доры кузьым вуттэмын луоз. Соку вераны луоз: «Исполни мечту» ужрад юнме малпамын ӧй вал. Кин ужа телевидениын, кызьы съёмкаослы дасяськоно, кыӵе луыны кулэ диктор? Ижкарысь 112-тӥ номеро нылпи садысь покчиос нылпи телевиденилэсь нуналзэ пусйизы. Ӟечбуресь, мон Полина. Полина «Шудон корка» передачае трос пол пыриськылӥз ни, соин ассэ телевизор пыр адӟыса уг паймы ни. Нош Чулимчилэсь но Моколэсь интервью басьтыны шугъяськиз. Журналистлэсь ужзэ со нырысьсэ быдэстӥз. Мне очень понравилось сниматься. Или по телевизору себя смотреть больше понравилось? Сниматься. Журналистлэсь ужзэ ас вылазы мертазы мукет пиналъёс но. Нылпи телевиденилэсь нуналзэ пусъён улсын 112-тӥ нылпи садысь покчиос пумиськизы яратоно геройёсынызы: «Шудон корка» передачаысь Мокоен но Чулимчиен. Мар пе кариськоды ӵукна? Мон малпасько, мар кариськом? Жугсиськом, жугсиськом. Кыӵезэ? Ми кельшиськом мунёос. Мунёос кельшо пиналъёслы. Соослы туж кельше ӵош ужаны. Мунё вераське, соос верасько. Тани взаимодействие ӟуч сямен шуыса. «Шудон коркалэн» авторез Ольга Ардашева покчиосты огдырлы телевиденилэн дуннеяз вуттылӥз. Зэмос камераез адӟыса, нылпиос туж тунсыкъяськизы операторлэн уженыз. Камера пыр учкыны дышизы. Телевидение — это профессия. Там, где снимают передачи и мультики и отправляют их в телевизор. Диктор должен быть умным, всё всегда внимательным, слышать всё и красивым. К нам сегодня приходили Чулимчи и Моко из детской программы «Шудон корка». Кудъёсыз тодо, малы ке шуоно, соос ветло асьсэос анай-атайёсынызы телевидение но, кыӵе со съёмочной площадка, кытын ма каро, кызьы снимать каро. Соин ик кудъёсыз тодо, кудъёсыз уг. Туннэ тросэз мур тодон-валан басьтӥзы. Пумиськон тунсыко но пайдаё ортчиз, соин но таӵе ужрадъёсты визьнодасьёс азьланьтыны малпазы. Роман Вагинов, Юрий Егоров, «Иворъёс». Таӵе иворъёсын тодамы кылёз туннэ нунал. Мар ваёз вылез нунал, вералом огдышем дыре. Ӟеч луэ.